Boneiru, frankamente bo ta yora akinan tambe, pasobra ta algu ku di seis shete aña, algu ta biba na bo kurason. Añas nos a partisipá, 10 aña entre otro kampionnan, dos biaha kampion intersolar, kuater sinku biaha subkampion. Ta torneonan ku nos sa ki dedikashon e ta, kiko nos a dediká na mucha i pakiko tambe. Pasobra e ta kita mucha fe kaya i sigur ta duna oportunidat na muchanan i ta duna disiplina. Hopi di e mucha aki awendia ta profeshonalnan. Muchanan ku kisas nan nan rumbo tabata diferente. Kisas nan lo mester a bai un rumbo kisas tiki mas mahos, pero awor aki ta positivo i kontribuyendo ku pais. Mi ta kere nos tin ku sigui ku e weganan aki. Mi ta gradisí minister ku a sigui ku e pensamentu ei. I sigur a skucha nos palabranan pa kunsa ku e intersolarnan huntu ku señor Kroon i tambe minister Van Heydoorn di Kòrsou. Dus e sentimentu ta keda meskos, orguyoso i sigur nos sa ku a partisipá hopi aña kon balorá esaki ta. I sigur mi tin un gradisí Ibisa, konosé hopi Mildred, tur e grupo grandi ku ta traha di nochi pa Ibisa. Anto mi kier a manda un pabien pa nan pasobra minister ta ei pa tuma desishon. Pero e organisashon ta Ibisa, ke men ku ta hasiendo un bon trabou, semper a hasié i a sigui hasié tambe. E hermandat di e islan ku semper tabata den Reino i antes nos tabata promé den Antias, e ta krea e hermandat bèk. Nos ta biba na Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten. Nos tambe antes tabata den e selekshon antiano ku yu di Kòrsou, yunan di Aruba, yu di Boneiru ku ta partisipá den dje i awor aki kada un ta separá, pero e hermandat ta keda. Nos ta keda rumannan, bo ta wak e bèk den tripartit ku nos ta organisá komo parlamentario tambe. E kon uní nos ta i mi ta kere ta esei ta e manera ku ta pone nos ora ku bo ta uní bo ta fuerte den Reino i esei nos a siña di dje i mi ta kere nos ta hopi orguyoso ku kiko a pasa Kòrsou a sali bai un sistema Status Apartes Aruba Sint Maarten pero nos a keda rumannan ruman di kas por ta biba den otro kas pero ruman nos ta keda.